Канашри краеведени музейӗ ҫӗнӗ экспонатпа, мамонтӑн асав шӑлӗсемпе пуянланчӗ. Вӗсем унта хальтерех ҫеҫ вырӑн тупнӑ. Тӗлӗнтермӗше ӑҫтан илсе килнине, кам парнеленине сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Ҫакӑнта выртатчӗ, шурӑ япаласем выртатчӗ ҫакӑнта. Вара эп ӑна тата мӗнле пулсан тухать пуль тесе мӗне тиша кӗртсе мӗне туртса кӑлартӑм ыттисене. Темиҫе ӗмӗр каялла пурӑннӑ чӗрчунӑн асав шӑлӗсене Геннадий Петров иртнӗ уйӑхра Кӗлте ҫулӗ ялӗ ҫывӑхӗнче чавса кӑларнӑ. Ҫак вырӑнта монохуласене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн шыв тасатмалли хатӗрсем тума пуҫланӑ. Шӑпах ҫӗр ӗҫӗсене ирттернӗ чухне метр ҫурӑ тарӑнӑшӗнче Геннадий Васильевич машинист тӗлӗнтермӗш япалана асӑрханӑ. Малтан шутларӑмӑр, ку лашасем или ӗнесем мӗне пытарнӑ пуль тесе шутланӑччӗ. Кайран мӗне рабочисен чӗнсе илтӗмӗр те вӗсем каларӗҫ, что мамонт, мамонтӑн мӗне шӑммисем тесе. Вара вӗсене илсе хутӑмӑр та малалла чавма пуҫларӑмӑр. Тата кӑштах чавсан мӗне мамонтӑн авалӗ тухрӗ. Ӑна алӑпа чавса кӑлартӑмӑр. Эп нихҫан та кун пек япаласем тупса курман та. Маншӑн, конечно, тӗлӗнмелле пулчӗ кӑштах кӑна. Мамонтсем кунта та Чӑвашра та пур иккен тесе тӗлӗнтӗмӗр. Тупнӑ япала пирки рабочисем тӳрех Канашри таврапӗлӳ музейне пӗлтернӗ. Унтан нумай кӗттермен специалистсем ҫав кунах вырӑна ҫитсе тӗпченӗ, мамонт шӑлӗсене музея илсе ҫитернӗ. Словарьсем тӑрӑх пӑхса, ӗлӗкхи пирӗн кӗнекесем пур, археологи кӗнекисем пур, ҫавсем ҫине пӑхса пӗлтӗмӗр, что ку питӗ взрослый ватӑ мамонт пулса. Вара кӑна ведь упрамашкӑн пирӗн вырӑн кирлӗ, тасатас пулать. Савӑлне тупнӑ хыҫҫӑн мӗн чухлӗ ҫын килсе курчӗ. Вӗсем хаҫат ҫине ҫырса пӗлтертӗмӗр, сайт ҫине ҫырса пӗлтертӗмӗр. Ҫынсем питӗ нумай вуланӑ. И вот мӗнле тӗлӗнмелле, ачасем, школьниксем питӗ интересоваться тӑваҫҫӗ. Палеонтологсен шучӗпе мамонтсем пӗр 10 000 ҫул каялла вилсе пӗтнӗ. Вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те пурӑнма пултарнине халӗ ҫак экспонатсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Сӑмахран, мамонт шӑлӗсене, шӑмми-шаккине кунта унччен те тӗрлӗ ҫулсенче тупнӑ. Вӗсене халӗ музейра тирпейлӗн упраҫҫӗ. Геннадий Петров чавса кӑларнӑ япаласем те палеонтологи залӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗҫ. Малтан асав шӑлсене археологи институчӗн эксперчӗсем тӗпчесе хак парӗҫ. Ун чухне ҫеҫ вӗсем мамонтӑн пулнине, ҫӗр айӗнче мӗн вӑхӑт выртнине ҫирӗплетме пулать. Сӑмах май, пӗлтӗр ӗлӗкхи чӗрчун шӑлӗсене Тӑвайри Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче тупнӑччӗ. Вӗсем те халӗ вырӑнти таврапӗлӳ музейӗнче упранаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.